Mata upu e tolu, o le fou o le tupu o Moapi, ma le taua na i uiai. O le se fulu ma le valu o tausanga yo se fatu le tupu o Utah, na whaia i o ramo le atari o apo ma tupu o Israelu, i Samaria. E se fulu ma le lua tausanga na whaia i o ia matupu. Wa ia whaia fo i le ami o le anga i lumo Yehova. Ai le iau sia le ami o lo na tamama lo na tina. Awana ia ave ese le tupu o pa ala na whaia e lo na tama. Aua pipi i pea o ia i anga sala i repoamo le atari o ne pata. O le na whaatupu le anga sala ia Israelu. Na ia le liliu ese ai lava. O mesa fo i le tupu o Moapi. E tele lo na lafu. Na ia avatu fo i le tupu o Israelu tama i mamo e se lau afe. A toa mamo e po ai se lau afe. A toa mo lato fulufulu. A ua mawai o na oti o apo. O na fo ua lea le tupu o Moapi o le tupu o Israelu. O na pofo ia na alu atua i le tupu o Yoramona i Samaria. Mana faitau ia Israelu uma. Walu fo ila na feau ia Iosefatu le tupu o Utah ua fape antu. Ua fo ua ua le tupu o Moapi. Pe tate o ea ma ue tau ma Moapi. Ona fai mai le oia. Tate o e lava. O au e peio oe. O lo unu e peio lo unu. O au solo fanua e peio au solo fanua. Ona fai atu le oia. O le fea lan tatou te o ai ai. Ona tali mai le oia. O le ala e ui le vau e toma. Ona lato wo ailea. O le tupo Israelu ma le tupo Utah. A antoa ma le tupo e toma. Ua po fitu o lato wo fata amilo ai le ala. Ona le aile o se vai e inu ai au. A antoa ma manu wa yate i lato. Ona fai atu le o le tupo Israelu. O i talofa. Ua whaapatapoto i Yehova nei tupu e tōtolu e tui nā atu i lantou i limo Moapi. A ua whai mai o se fatu. E leo i nei ea se profeta Yehova. Tātou te fesili ai i a Yehova. Na tali atu ai leo le tasi au na le tupu Israelu ua whape atu. O lo i nei e lisaia le atali i o Safata. Nana li lingi le vai limo Elia. Ona whai mai ai leo i o se fatu. O lo i ante ia le afionga Yehova. Ono ifo le i ante i o le tupo Israelu, ma i o se fatu. Anto ma le tupo e toma. A wafai mai elisai e le tupo Israelu. O le a lau na i ante au nei. I nā maliwa tu ia oe, i perofeta alu tama, ma perofeta alu tina. Ono whai atu leo le tupo Israelu i ante ia. Aua. Awa ua whaaputapoto Yehova nei tupu e tōtolu e tui nā tuai i lantou i lima o Moapi. Ona whai mai ai leo Elisaia. O loso i fua Yehova o au. O te tu atua unei o na luma. Ana le se anoa le afionga Iosefatu le tupu o Utah te e iai. Po ua u le te pantu i ante oe. Peva ai atu i ante oe. Aole nei. Ia au mai ante au se tangata tala au pese. Wana tale la au pese. Ona iaile i ona lunga le a au Yehova. Ona whai atu aile oia. O lo whape ona whetalai mai o Yehova. Ia u tau whai ni utu. Ia so utu le vanu nei. A wao lo whape ona whetalai mai o Yehova. Tau te leilo atu se matangi. Tau te leilo atu fo se ua. Ai tumu le vanu nei vai. Tau te wheinu ai, o outou, ma o outou lafu, a toa ma outou manu. Ai ti le mea ia Yehova. Ai tuina mai fo ia i o Moapi, i o outou lima. Tau te whasia fo ia ai umai no fo olo. A toa ma ai siri uma. Tau te tatu ina fo i la au lelei uma. Tau te tanu mia fo i vaipuna uma. Tau te whaleanga fo i whasi whanua lelei uma, i maa. Ua o i le tai au. Ina o whai o le taulanga. Whauta. Ua tafe mai le vai le ala o e toma. Ua tumu ai le nuu i le vai. Ua longona e Moapi uma. Ua wa e tupu e tauma i lantou.
Ona lātou whaapotopoto ai leo I lātou uma o e whatoa lava tau, ma e mātutu ai. Wa lātou tutu I te tua oi. Wa lātou tūlai mai I le taia o lava, wa alua e foi le lai le vai. Ona iloa I le moa pio le vai o lātou luma, ua mu pe o le toto. Wa lātou whaapeane, o le toto le nā, ua whasia lava I a tupu, ua whiwhasi ai I lātou. O le nei, mo apie, tātou o I e vete. Wa lātou o I le tongala uapio Israel. Ona tutua I leo Israelu I lunga, ua whasi I a moapi. Na lātou sosola lea I a te I lātou. A ua lātou whasi pe I a moapi, ua o ilo lātou nuu. Ua lātou le petia ai, ua taitasi foi malafo I tangata uma lana mai whanua le lei uma. Ua tutumu ai, ua lātou tatanu vaipuna uma. Ua tatuina foi la au le lei uma. A ua totoe o maa, o kili a resa. Ai petai, ua whata amilo iai le au o maata. Ma whaatau ngā iai. Ua iloa le tupo mo api, ua whaia ina o iai le taua. Ona avele e o tangata e whai pelu e toa fitu se lau. Ina ia so whai atu le tupo e toma, a ua lātou le mawhaia. Ona tango ai lea o ia ilo nātali I ulu matua, na whai e sui ai o ia I le no whainga. Ua whai ai le taulanga mui lungo le papa. Sa telefo I le ita ia Israelu. Ona lātou tu ua lea o ia, ai fo I atu ilo lātou nuu.